Nyob zoo rau kuv cov kwv cov tij, cov nam cov txiv, cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus nawb. Exercise hmo no ces sab tag tag li los cov kwv tij kwv npawg lawm, hais tsis tau lus li los ntawd hwm tag. No ces ci npleg lawm xwb na. Tsis nrhaj los lub niag plab zais zais, ces yuav tau nrhaj kom lub plab xev xij me ntsis hab, yus tus quas puj xav nyam yus hab. Ib tug txiv neej yawg tab sis plab mas muaj me nyuam tsheej tsib rau hli nyob hauv li ces ntshe plab nrau li tsis zoo nraug ib qho li. Es kuv cov nam cov txiv cov nus kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, nej nyob li cas lawm? Es mej puas ncu kuv hab? Ua cas kuv yeej ncu mej tag npaum li. Tseem ncu lub me caij thaum kuv tseem nrug mej nyob koom zej koom zos, es muaj qhov luj qhov yau los peb sib pab ua sib pab leg, muaj pluag qab pluag tsuag los peb sib pab noj. Koj caw kuv, kuv tuaj koom koj, kuv caw koj tuaj koom kuv. Txawm muaj qhov qab qhov tsuag los peb noj luag ntxhab noj luag ntxhi. Es suav txij li hnub uas kuv ncaim mej tuaj nyob rau hauv nroog no ces tuaj ua mab ua suav zus xwb, tuaj caum mab caum suav, tuaj pauj mab pauj suav xwb, tsis nrug luag muaj ib tug kwv tug tij, tsis nrug luag muaj ib tug neej tug tsa tug nkauj tug muam li. Es qhov tsis tu sab ces txhob nug thiab txhob hais. Txawm lub ncauj tas tsis tu los lub sab yeej tu ruj rwg. Vim yus pum luag muaj kwv muaj tij coob coob es yus ntshai ntshai, yus pum luag muaj neej muaj tsa coob coob es yus ntshai ntshai. Kuv xav tas koj lam thim tau es cia muab thim mus rau yav ntuj qub qab, es peb tseem nyob ua ke koom ib zej koom ib zog, ntshe kuv yuav tsis tuaj teb chaws no, tsis tuaj nyob rau rooj teb no. Vim thim tsis tau rov qab lawm es ib sij huam xwb kuv nim tsiv mej tuaj nyob rau hauv nroog, es tuaj nyob tsis muaj zej tsis muaj zog, tsis muaj kwv tsis muaj tij, tuaj xauj vaj xauj tsev nyob xwb. Es nkeeg npaum twg los tsis tau nyob tsis tau su, yuav tau mus khwv txhob tau noj, txhob li tau haus. Es kuv qhia rau mej paub tas peb txuj kev tuaj ua neej ua zug nyob rau hauv nroog no ces qhia ncaj qha rau mej cov kwv ua tij, ua neej ua tsav, ua nam ua txiv paub has tas yog tsis cas pes tsis txhob tuaj zoo dua, cas pes mam li tuaj. Qhia rau mej tas qhov kuv txav txiv sab es tso mej tseg nyob rau yav toj sab, es kuv tsiv mej tuaj nyob rau nroog no vim yog li cas? Es kuv qhia rau mej paub has tas qhov kuv tsiv tuaj nroog no, kuv yeej tsis txaus sab tuaj li na, kuv yeej tsis xav tuaj li ib tsoom me kwv tij neej tsa sawv daws. Tab sis vim lub neej tsis raws sab xav, lub sab xav tau los yus ua tsis tau, es yus tsis tuaj ces lub ntuj yuav tsis tshav rau yus, ntuj yuav dub ntuj yuav ntxhoo, es cas lub me pes txhaj li tawm tuaj nyob rau sab ntuj kaj lawm xwb. Es kuv qhia rau mej has tas kuv lam tuaj lub cev xwb, lub sab lub ntsws nrug mej nyob. Tab sis mej tsis paub, mej tu tu sab, mej chim chim rau kuv has tas kuv tso mej tseg nyob rau yav tom qab es kuv tsiv mej tuaj nyob rau rooj teb no lawm, es ntshe kuv tsis ncu mej lawm, kuv tsis tshua mej lawm. Tab sis kuv qhia rau mej has tas kuv ncu mej heev, tshua mej heev. Tab sis has tas kuv tuaj kom kwv tij neej tsa nrug kuv sab laj, muaj ib txuj kev nyuaj siab ntxhua plaws es kuv xav mus tso pa los kuv tsis pom qab mus tso pa rau leej twg, tsis pom qab muaj txuj kev nyuaj siab ntxhua plaws ntawm no coj mus tham qha rau leej twg. Es kuv ib tsoom me kwv tij neej tsa, kuv ncu mej heev. Es mej tsis paub, mej xav has tas kuv tuaj nyob rau tej no ces kuv nov qab mej. Tab sis kuv qhia rau mej has tas kuv nug ntsoov mej moo xwb. Kuv tsis paub tas xyov mej puas ncu kuv lawm, mej puas paub kuv lawm, vim peb sib ncaim tau plaub lub xyoo no lawm. Muaj qee tug kuv kuj tau nrug tham hauv Facebook, tham hauv VS, tab sis feem coob ces kuv yeej tsis tau nrug tham li lawm. Es kuv tsis paub tas lub sij hawm no mej nyob li cas noj li cas lawm, mej kuj noj qab nyob zoo hab. Es kuv noog mej moo los kuv tsuas yog noog rau tej kwv yau xwb, vim mej tsis kov fev tsis lib fev ces kuv tsuas nrug cov kwv yau tham xwb, kuv tsis tau nrug mej tham li. Vim mej los mej tsis khoom, mej muaj qav muaj num mej mus ua ces mej tsis kov xov tooj ces kuv tsis nrug mej tham li na. Kuv tsuas yog laib nrug cov kwv yau tham xwb, has tas mej nyob li cas no li cas lawm. Es cov kwv puab kuj has tas mej kuj noj qab nyob zoo hab, ces kuv kuj zoo sab lawm hab na. Kuv ib tsoom me kwv tij neej tsa sawv daws, es kuv qhia rau mej paub has tas txawm kuv nyob deb mej lawm los peb tseem yog kwv yog tij li qub, yog neej yog tsav li qub. Tsis xob saib deb, tsis xob ntaus saib yau, muaj kev nyuaj siab ntxhuav plawv dab tsi los hu rau kuv. Yam kuv pab tau los kuv kuj yuav pab mej, yam kuv muaj los kuv kuj yuav pub mej. Es kuv qhia rau mej paub tas kuv tsiv mej tuaj nyob rau hauv nroog no lawm, es kuv tseem caij caij saib rau mej txoj kev pab kuv. Kuv caij saib tas ib hnub twg kuv tuaj ntoj tuaj thuv txug mej los mej yuav tsis tso kuv tseg, mej yuav pab kuv. Es kuv ib tsoom me kwv tij, ib tsoom me neej tsa sawv daws, mej tsis paub xwb os, kuv tuaj ua neej nyob rau rooj teb no tau ob hnab lawm tab sis es kuv lub kua muag ntws lawm pes tsawg zeg mej twb tsis paub. Kuv lub kua muag poob los pes tsawg lwm mej twb tsis paub. Es kuv lub ncauj has xwb ces tej zaum mej yuav tsis ntseeg kuv os. Mej yuav xav tas kuv lam has xwb no tab sis tag tag lawm kuv yeej yuav mej heev na. Vim ib txwm yus nyob nrug kwv nrug tij nrug neej nrug tsav ces zoo li kawg kaj sab. Tab sis suav txij li hnub kuv tsiv mej tuaj nyob rau hauv nroog no ces txawm luag tej yuav nyob lom zem xov npau los kuv nyob ntsho ntsho xwb. Vim pab pawg ntawd tsis yog kuv kwv kuv tij, tsis yog kuv neej kuv tsav, ntsia luag yuav pab kuv tsis tag sab. Es kuv qhia rau mej tas kuv ncu mej heev kuv cov kwv tij, cov neej cov tsav. Es yog ib hnub twg mej cov kwv tij ua neej ua tsav ua nam ua txiv, mej tau pom kuv qhov khiv ntawm no lawm no ces thov mej zam txim pub rau kuv tus ua tub lossis yog ua kwv. Es qhia rau mej paub has tas kuv tseem caij caij sab tas muaj ib hnub twg kuv yuav tuaj rov qab koom txug mej. Kuv caij sab tas muaj ib xyoo twg peb yeej yuav rov tau sib ntsib xwb. Laib xwb. Es kuv caij sab tas ib hnub twg peb yuav rov qab tau noj ib tsum mov ua ke, koom ib lub tais, tsoo khob ua ke, haus ib pas cawv muaj zug ua ke, cov kwv cov tij. Kuv ncaim mej tuaj nyob rau nroog no ces txawm luag tej yuav haus dej haus cawv lom zem twg los kuv yeej tsis xav mus poob li, vim luag tsis yog yus kwv yus tij, tsis yog yus neej yus tsav, yus ntseeg sab tsis tag, tso sab tsis tag. Es peb ua neeg nyob no ces kuv qhia rau mej nawb mog kuv cov kwv tij, cov neej cov tsav sawv daws, peb yuav tau saib peb lub neej kom zoo hab tuav peb lub neej kom khov, es tsis txhob mus qaug quav rau tus qhua yooj yooj yim, es yus lub neej thiaj li tsis tawg, yus lub neej thiaj li tsis puas, es lub teb lub chaw thiaj li saib taus yus nawb mog kuv cov kwv tij. Es kuv ncaim mej tuaj deb deb lawm ces kuv has ib lus tseg rau mej. Es yog mej pum hab hnov lawm no los mej ua tau zoo noog hab. Es yam twg kuv has yog los peb khaws coj lug ua peb lub neej, yam twg kuv tus ua kwv ua tub has tsis yog los peb muab tso pov tseg nrug ub nrug cua mog. Kuv cov me kwv tij, kuv ncaim mej tuaj nroog teb nuav lawm kuv nug ntsoov mej moo, nug ntsoov mej xu, kuv yeej hnov mej moo, kuv yeej hnov mej xu. Muaj ib txha kuj mus coj kev cai tshab mus ntseeg kev cai Vaajtswv lawm, muaj ib txha tseem coj kev cai qub. Es tej thaum mej kuj txawj sib hlub los kuj muaj, tej thaum mej kuj tsis txawj sib hlub. Vim has tas koj ntseeg ib yam kuv ntseeg ib yam, ces peb nyob toj sab ces peb sib sib cais na. Txuj kev sib ntseeg no nyob toj sab peb sib cais tsis zoo li nyob nroog. Es kuv tus ua tub lossis yog ua kwv kuv xav muab lo lus nuav coj lug has rau mej cov nam ua txiv, cov kwv tij nyob rau yav toj sab. Es kuv qha rau mej has tas txawm peb yuav ib leeg ntseeg ib yam kev cai los xij peem, txawm koj yuav mus coj kev cai tshaib kuv coj kev cai qub los peb yog ib te ntshaav, yog ib cuab kwv tij. Qhov nuav yog ib qho tseeb ntawm peb txuj kev kwv tij, es tsis txhob sib cais tsis txhob sib ntxub. Nyias muaj nyias ib txuj kev ntseeg, tab sis zaub mov noj yeej noj tuab yam xwb. Kuv pum lawm nyob hauv nroog no tsis zoo li toj sab. Nyob toj sab yav thaum kuv tseem ntsib mej nyob kuv kuj pum lawm. Ua neeb ua yaig ces tug kwv tij ntseeg yeej tuaj koom los yeej tsis kam noj ib txhais nqaj li, ces yuav ua rau kev kwv kev tij tu. Es kuv qhia rau mej tas tsis txhob sib cais nawb mog. Yam tsim nyog peb zam peb yuav tsum tau zam. Es txawm tas koj coj ib txuj kev cai kuv coj ib txuj kev cai los peb yuav tsum sib hlub sib pab li qub, kev kwv kev tij nyob rau qhov qub, kev neej kev tsav nyob rau qhov qub. Es peb yuav tau zoo xav, tau zoo saib, xav tas peb yuav nyag coj nyag ib txuj kev cai los kom mej ncu qab ntsoov tas peb yog kwv yog tij, yog neej yog tsav. Es koj txawm yuav coj kev cai dab tsi, kuv txawm yuav coj kev cai dab tsi los peb tsis txhob sib cais, tsis txhob sib ntxub. Tsim nyog lawm peb yuav tsum tau sib hlub, es lub zej lub zog txhob tsis luag peb cuab kwv tij. Lub teb lub chaw txhob li tsis saav peb lub koob lub npe. Cov coob yog luag lawm, cov tsawg yog peb. Es peb yuav tau sib zam txim, sib hlub sib pab. Es kuv tus ua tub lossis yog ua kwv muab lo lus no faj tuaj rau mej cov ua kwv ua tij, ua nam ua txiv. Es mej mam mam nug kuv has seb lub twg yog los peb yuav, es lub twg tsis yog los peb muab tso pov tseg no mog. Vim kuv tuaj nyob hauv nroog no kuv pum cov kwv tij coj kev cai Yexus, hab cov kwv tij coj kev cai nrov qhuav lawm, koj yeej coj koj ib txuj kev ntseeg, kuv yeej coj kuv ib txuj kev ntseeg los mas, tab sis rau noj rau haus noj ib yam xwb, tsis cais. Tsuas yog koj txhob thuam kuv, kuv txhob thuam koj ces nyias noj nyias xwb, nyias lub txim luag ntxhi zoo tshaj plaws. Peb nyob rau toj sab kuv pum lawm, peb cov kwv tij coj kev cai Yexus, ua tshoob ua kos mas npias los yeej tsis haus, txwv tuaj nthi tsis pub haus npias hauv cawv. Tab sis hauv nroog no kuv pum lawm, cov kwv tij coj kev cai ntseeg haus npias los haus, haus cawv los haus yeej tsis txhum. Kuv ntseeg tau tas peb ua neeg nyob rau lub qab ntuj khwb no, tsis has cov coj kev cai qub los yog coj kev cai tshaj, qhov tsim nyog peb tsis txhob ua ces yog txuj kev sib ntxub. Peb tsis txhob ua ib tug neeg lim ham, sab phem sab ntais ntuj, ces yeej tsis txhum rau peb txuj kev ntseeg. Tsis tau txhais tas peb ua ntseeg kev cai tshab ces peb yuav caiv zaub mov yam nuav, caiv dej haus yam nuav, nws tsis tau txhais li ntawd. Qhov ntawd yog tuab neeg ua tuab neeg xwb. Raws li kev ntseeg tag tag lawm nws yeej tsis muaj li ntawd. Tsuas yog kev cai tshab kev cai qub nuav txawv rau qhov tias nyias teev hawm nyias ib yam, nyias ntseeg nyias ib yam, tab sis zaub mov es yeej noj tib yam nkaus xwb, yeej tsis txhum. Es kuv cov niam cov txiv cov kwv cov tij, es kuv tus ua tub xav rau mej has tas, peb tsawg tsawg kwv tsawg tij xwb, tsawg neej tsawg tsav, es cov coob los mej nco ntsoov tias yog luag lawm nawb mog, es cov tsawg ces yog yug. Es koj tsis txhob cais kuv, kuv txhob cais koj. Txawm ib leeg coj kev cai tshab, leeg coj kev cai qub los, kuv caij txug koj yuav tsum tuaj koom, koj caij txug kuv yuav tsum tuaj koom. Kuv tuaj pab koj taag siab taag ntsws, koj tuaj pab kuv taag raum taag plawv. Es kuv qha rau mej has tas, kuv ces kuv tuaj nyob rau rooj teb no lawm, kwv tij los kuv tsis nrug luag muaj nawb, neej tsa los kuv tsis nrug luag muaj nawb. Es kuv kwv tij tsis yog mej xwb, kuv neej kuv tsav tsis yog mej xwb, es kuv txoj li lus qha rau mej, vim mej nyob rau toj sab ib zag mej yuav plooj tsis dav npaum kuv. Es kuv twb nyob rau nroog no, kuv yuav pum dav dua mej. Tab sis tej zaum kuv xav has tas yog, tab sis tej zaum kuj tsis yog. Tab sis cov lus no kuv muab has rau mej xwb, kuv tsis tau yuam mej. Leej twg zoo yuav los mej mam khaws coj mus siv, leej twg tsis zoo yuav los mam muab tso pov tseg nruab hlwb cua mus. Es xav has tas kuv tus ua tub lossis ua kwv muab coj los has ua kev lom zem tso saum huab saum cua lossis yog saum YouTube no xwb. Es kuv ib tsoom kwv tij, tsoom neej tsoom tsav sawv daws, kom mej nco qab ntsoov has tas tus kwv tij ntawm no, tus neej tus tsav ntawm no, txawm phem phem zoo li tus hlab tus cua los nrug mej koom nqaj koom tawv, nrug mej koom roj koom ntshav. Es qhov no yog qhov tseeb, peb yeej yog kwv yog tij yog neej yog tsav. Kwv tij yeej yog kwv tij, neej tsa yeej yog neej tsa. Yuav muab tus qhua coj los ua kwv tij tsis tau, yuav muab tus qhua coj los ua neej ua tsav tsis tau. Es kom mej cov kwv cov tij nco ntsoov li ntawd. Es mej txawm ib leeg caij txuj kev cai los txhob sib cais, txhob sib ntxhua, sib hlub. Nco ntsoov tas qhov twg qab cia yus kwv tij noj ua ntej, qhov twg zoo cia yus kwv yus tij yus neej yus tsav paub ua ntej. Tsis yog has tas qhov twg qab es hu tus qhua, qhov twg zoo qha tus qhua, es muab yus kwv yus tij xyeeb hlo pov tseg, muab yus neej yus tsav xyeeb hlo pov tseg. Yog koj ua li no ces kuv qhia rau koj tas koj pab pawg kwv tij yuav tsis muaj kam xab mab khis, yuav tsis sib hlub sib pab lawm. Kuv nim nyob es kuv qha rau mej nawb mog kuv cov kwv tij, kuv cov neej cov tsav sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws nyob rau lub neej yog txuj kev kwv tij, txuj kev neej kev tsav. Nyiaj txiag koj nrhav tom twg los tau na, yus tus puj koj yuav puas tsawg tus puj los koj yeej yuav tau. Tab sis kwv tij nam txiv tub lawm koj yuav tsis tau, tag los tag tag tag. Yus muab luag nqaj coj los npluab yus nqaj yeej tsis suav qhov twg tuaj na. Kom mej nkag sab li ntawd. Koj muab tus qhua ua koj kwv tij, koj muab tus qhua ua koj neej koj tsav, hnub twg luag ntxeev sab rau koj los koj tsis paub. Tas ntawm koj kwv koj tij ib plab xya, koj neej koj tsav ib plab xya, yog luag tsis hlub koj lawm ces koj txhob cia sab rau tus qhua lawm. Es kuv has no rau mej, es kuv qha rau mej cov nam ua txiv, ua kwv ua tij, ua neej ua tsav paub has tas tus neeg ntawm no txawm phem phem lub ntsej lub muag, phem lub ncauj lub lug los qha rau mej tas lub sab lub ntsws tsis phem nawb mog. Kuv yeej tseem txais tos mej txhua lub sij hawm. Mej txawm tsis noog kuv moo los kuv yeej naj hnub noog mej moo. Es kuv qha rau mej paub, kuv tsis paub has tas mej xav li cas rau kuv xwb, tab sis nyob ntawm kuv tus ua tub lossis yog ua kwv, lossis yog ua neej ua tsav, kuv cia cia sab tas ib hnub twg kuv yuav tau rov qab tuaj lug saib mej nyob rau yav toj sab. Kuv yuav rov qab tuaj ntsib mej ua teg ua kwv ua tij dua, rov qab noj mov koom ib lub tais, haus dej koom ib lub khob. Es qhov sib peb sawv daws nqa, qhov hnyav peb sawv daws ris. Kuv cia sab li ntawd nawb mog. Es kuv tus ua tub lossis yog ua kwv, kuv twb nyob kuv ib qho lawm, es mej coj li cas ua li cas los kuv tsis nrog mej paub lawm. Tab sis kuv thov rau mej, es kom mej nyob mej sib sib hlub sib sib pab nawb mog. Es mej tsis txhob sib cais, tsis txhob sib ntxub. Es yeej meem sib sib hlub, txhaj li tsim nyog tam no peb yug lug nyob rau tus kuj koob yawm koob, lug koom ib lub cuab xeem, koom ib tej ntshav ib txhais nqaij ib daim tawv ua ke. Es mej nco ntsoov has tas phem mas twg los yog peb kwv peb tij peb neej peb tsav ces peb yuav tau hlub. Es tsis txhob sib cais, tsis txhob sib ntxub, tsis txhob muab txuj kev ntseeg coj lug ua kev tu sab, tsis txhob muab txuj kev ntseeg coj lug ua teeb meem rau peb lub neej. Es yog li ntawd, kuv tus ua tub lossis yog ua kwv lug ntsib mej li no xwb. Es Kuv vam thiab cia siab tas ib tsoom nam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tsoom niam tsoom tsav sawv daws, mej tau pum kuv cov lus ntawm no lawm, es kuv vam tas mej yuav to taub kuv cov lus hab. Es txawm kuv tus ua tub ua kwv ho has zoo li cas los vam thiab cia siab tas mej yuav zam lub txim pub yom. Es lub twg yog los mej khaws coj mus ua mej lub neej, lub twg tsis yog los muab tso pov tseg ua dub ntws cua moog nawb mog. Es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj yom. Ua ntej yuav sib ncaim no ces kuv tus ua tub lossis ua kwv thov foom koob hmoov rau mej cov ua nam ua txiv ua kwv ua tij ua niam ua tsav txhua leej txhua tug, kom ntsib txuj kev noj qab nyob zoo, tsis txhob mus mob tsis txhob mus nkeeg. Khwv nyaj los kom tau nyaj, khwv kub los kom tau kub, khwv ntxhais los tau ntxhais, khwv tub tau tub, tu tsaj los kom tau tsaj, tu txhub los kom tau txhub ntag. Es thov kom txhua leej txhua tug tsuas ntsib txuj me kev noj qab nyob zoo, txoj hlau los kom tsuas txawj plis xwb. Es vam thiab cia siab tas noj qab nag ntsis, lub neej yav tom ntej peb yuav rov tau nyob ua ke, peb yuav rov qab tau ua tej ua ke, noj mov koom lub tais koom ib rab ndav ua ke. Es peb mam sib ntsib dua, nyob zoo na.